Bonswar, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel. Dan bilten pour sa Merkredi le 19 Out, Minis pour Lasante Marvin Fanny pe ekout konsern bann travayer lasante lo Praslin ek La Digue dan en konferans 2 zour ki pe fer Praslin. Dan kad bann aktivite pour selebre Festival Lazenes, en group danser sorti dan diferan laklas ladans pe swiv en latelye 4 zour par en enstrikter sorti Madagaskar. Osi dan bilten tanto la ki lopital Miot in sorti dan sa proze lopital ki ti'n konstri spesifikman pour li dan Jivan's Complex Mont Fleuri, propriyeter sa batiman, Dokter Haresh Jivan, i dir ki zot pe rod lezot lokater e pe menm get posibilite transform sa batiman dan enn komersyal. Sa ti bann gran tit, annou pas lo detay sa bilten aprezan. Bann travayer lasante lo Praslin ek La Digue in ganny loportinite pour met devan Minis pour Lasante Marvin Fanny zot bann konsern. Sa ti pandan en konferans lo vizyon Minister Lasante Praslin. Minis Fanny in eksplik zot ki mannyer son minister pou adres sa bann konsern. Enn bann konsern prensipal ki bann travayer lasante ti met devan Minis pour Lasante, Marvin Fanny, pandan premye zour sa konferans, ti konsernan sipor pour byennet mantal bann travayer. Kot nou kapab ale pour nou al detox, kot nou kapab ale pour nou ganny sa advice, sa psychology, konman en imen osi. Nou osi nou annan fer fas ek bokou sitiasyon lavi, e ler nou annan bann sitiasyon nou pa kapab delivre. Kote kot nou kapab ale pour nou al ganny sa sipor mantal as a staff? En parti sa konferans 2 zour avek bann travayer lasante lo Praslin ek La Digue, sete pour zot adres zot bann konsern ki enportan pour zot e ganny leksplikasyon lo vizyon sa minister pour adres sa bann sitiasyon. Nou'n fini kree nou en divizyon ki apel Public Affairs ek Staff Welfare Unit. OK? Sa divizyon in fini ganny kree Mahé. E i deza an fors, i annan son DG, i annan son manager, i annan son bann supporting staff. Sa i landrwa kot staff i kapab aprose. Minis i dir i deza annan serten travay ki'n konmans fer pour ki i annan en ekstansyon sa unit lo Praslin e fer sir ki zot bann konsern i ganny ekoute. Sa i akoz byennet bann travayer lasante i reflekte lo swen ki zot donn bann pasyan. Nou annan nou en dokiman ki nou'n fini konmans drafte e nou'n distribye avek tou bann top leadership e nou'n distribye avek tou bann direkter dan Minister Lasante pour zot kapab enform mwan konman minis kwa ki'n kapab ganny fer deswit e ki timeline ki zot anvizaze fer bann keksoz ki zot santi pa pe kapab ganny fer deswit. I bezwen annan clear timelines, kan ki keksoz pou ganny arive, kan ki keksoz pou ganny enplimante. Bi sa konferans i osi pour ed sa bann travayer lasante lo Praslin ek La Digue konpran nouvo vizyon sa minister e ki zot rol dan sa vizyon. I ekspekte ki sa pou fer manm piblik annan plis konfyans dan sistenm lasante. Minis Fanny i osi eksplike ki i vizyon Minister Lasante pour annan bann travayer ki kapab donn premye swen kot sa lensidan in arive, sirtou dan bann ka irzans, olye esper ariv kot en sant lasante oubyen ganny transporte Mahé. Sa pou donn plis sans sa dimoun pour rekiper pli byen e menm ganny sans sirviv. Nou bezwen fer sir ki nou bann staff ki pe travay dan nou bann fasilite, espesyalman La Digue e menm isi Praslin, ki nou pa pe ofer tou sa servis tersyer ki pe ganny ofer Mahé, be nou annan staff isi, travayer lo zil, ki kapab stabiliz en pasyan, donn sa premye swen ki kapab ed nou prezan transporte. Akoz si ou kapab stabiliz en pasyan, i buy you time pour ou kapab anvoy zot Mahé pour ganny sa lot swen adisyonnel. Minister Lasante pe travay lo en dokiman ki pou enkorpor sa bann pwen ki bann travayer lasante pe met devan pour etabli en striktir lo ofer en meyer servis lasante. Nou reste dan domenn lasante, sa fwa si lasante mantal. I annan en group etidyan sorti kot Lenstiti Nasyonal pour Lasante ek Letid Sosyal, NIHSS, Lenstiti Teknolozi, SIT, SIT plito, e osi lekol prive, in partisip dan en latelye lo lasante mantal. Sa sesyon in enn kot bann zenn in partisip sa ki zot santi, konnen, konpran lo lasante mantal konman en zenn, e tou bann lenformasyon ki pe ganny ranmase pour ganny met dan en rapor e apre ganny partaze avek bann minister ek departman konsernen. Anfet, se de etidyan ki pe fer zot letid lo lasante mantal kot Liniversite Sesel ki'n kordin sa latelye ansanm avek Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC. Sa pti group zenn ti tre atantif pour kapab ganny en pli bon apersi lo kwa sa vreman lasante mantal. Minis pour Spor e Lazenes, Karl Zibert, in osi swiv en parti sa latelye. Sa sesyon in permet sa bann etidyan sorti dan trwa diferan domenn e sanz lide lo sa size. Lasante mantal i sa kapasite pour ou kapab regulate ou lemosyon, pour kapab deal ek tou bann stres ki arive dan lavi, akoz nou konnen lavi ki tou sa ki vreman difisil, e sa kapasite pour kapab pran sa bann stres, compartmentalize li, trouble li, pour kapab manage li, dan sans kot i pa pou afekte ou toulezour, i sa sans kot ou parler ou bezwen pran en break ler ou konnen keksoz pe fer ou pran lakoler, i parler ou pran en break kot ou konnen ou latet i tro fer mal pour kapab koze oubyen pour kapab kominik ek dimoun. Ou konman etidyan, ki ou konnen lo lasante mantal? Mon konnen it's something ki i en tabou, i en stigma ki pa tro tro koz lo la. Be selman we are getting there, i konmanse ki nou war dimoun i konmans koz lo la. But then again, i annan en lack of services and workers ki dan sa domenn. E ki ou krwar ou kapab anmennen an plis pour fer en diferans? Mon panse ki mon kapab al promot sa talk letan mon fini avek mon bann etidyan dan laklas. And why not probably join the field, be the social worker ki travay kot mental health. Msye Adolphe i dir ki sa latelye in devlope pour pran bann lide, leksperyans bann zenn e met li dan en rapor. Sa rapor ava permet lotorite vwar bann zenn dan en lot fason, par konnen kwa ki zot pe eksperyanse e non pa zis konman bann statistik. La sa etidyan Liniversite Sesel i fer resorti ki en dimoun ki annan en bon lasante mantal, i enn ki annan bon rezonnman, i kapab fer fas avek bann moman difikilte e i kapab reflesir avan fer okenn desizyon. Lo kote bann ki napa en bon lasante mantal, la i en keksoz diferan. I en dimoun kot ki on edge or ki pe deal ek tro bokou keksoz ki war son pa pe kapab viv konman i pa kapab dan lasosyete. Kwa ki ganny fer pour bann dimoun ki pe viv ouswa ki annan en problenm mantal? Mon pou dir, i annan servis, par egzanp, kot lasante mantal, kot the Mental Health Agency, kot zot, pa zis lo kote counselling, me osi lo kote therapy, lo kote pharmacology, kot zot ganny medikasyon ki ed zot deal ek sa bann diferan kalite lasante mantal, akoz i annan diferan kalite illness osi ki deor. E mental health i equip pour deal ek en bon pe, me selman parey tou agency, zot pa tro, lack in manpower, osi lack in space pour zot kapab fer tou sa ki zot bezwen. Msye Adolphe i fer konpran ki lasante mantal i en kondisyon zeneral e sakenn i fer fas avek li diferaman. E la i azoute ki pa akoz ou konman endividi ou annan en kondisyon mantal ki ou bezwen rann lavi lezot enkonfortab. Resaman nou'n konnen pour dir in annan bokou ka swisid, e sa group la zot osi konsidere konman bann zenn. Eski zot pe vwar li alarman? Kwa ki pe ganny fer pour koste pli pros avek bann zenn, pour regarde what is the problem out there? Mon krwar i very alarming akoz sa i bann zenn ki annan zot lavi e fitir devan zot, ki ti kapab fer bokou keksoz dan lasosyete. E mon krwar ki malgre napa bokou dimoun ki pe travay dan sa field lasante mantal, i annan dimoun pe esey zot miye, bann NGOs ki pe travay, i annan bann dimoun parey bann workshop parey mwan menm. E i annan dimoun ki on the most minute level, zot pe esey zot miye pour kominike e pour fer sir ki zenn i annan kapasite pour zot kapab deal ek zot lasante mantal. Bann dimoun ki santi zot annan en kondisyon mantal i kapab al kot 3 V kot Lopital Sesel. I toudmenm dir ki en kantite keksoz pe ganny fer dan sa domenn. En group zenn sorti dan diferan laklas oubyen lakademi ladans pe swiv en latelye 4 zour e se en lenstrikter malgas ki pe kordin sa bann sesyon e akonpannyen par lenstrikter ladans lokal Ronnie Marengo. Se dan Bibliotek Nasyonal, kot ansyen lasal Lasanble Nasyonal, ki sa group zenn ti swiv sesyon. En sesyon ki lenstrikter ladans Johnny Blasting in dekrir konman entans, me menm sa i dir ki sa group danser in byen entegre. Cet atelier, en fait, vise à promouvoir la danse ici à Seychelles. Ce que je suis en train de leur enseigner, c'est une danse urbaine, mais aussi mélangée de contemporaine et traditionnelle. La danse urbaine, en fait, c'est une danse de rue, mais que désormais on enseigne. Alors, les styles de danse urbaine que je vais leur enseigner, c'est afro et dancehall. Sa lenstrikter i dir ki letan i koz ladans tradisyonnel, konman en dimoun ki'n vwayaz en pe partou, i pe esey fer en fizyon ki bann zenn osi kapab konpran plizyer kiltir. Là, on est en train de travailler sur une chorégraphie qu'on va faire une représentation ce vendredi. Et hier, on a commencé par une petite partie traditionnelle. Comme je n'ai que 4 jours ici, j'essaie de partager au maximum et de mettre des petites touches dans chaque chorégraphie. Sa bann zenn ki sorti dan diferan group ladans pe servi sa bann sesyon pour zot ranmas otan leksperyans e zot pou osi al partaz sa ki zot in aprann dan zot group respektif. Yer nou'n aprann en pti pe parey stomp, apre en pti pe kontanporen, konmsi nou fer en melanz avek, ti very interesting, mon kapab dir ou. Ou kontan sa kalite lenerzi ki pe ganny mete avek? Wi, of course, byensir. I pa keksoz diferan pour mwan, selman pour mwan aprann ek nouvo dimoun, i apresyanman. And mon kontan son stil, mon kontan lafason ki i danse. Nou la pe fer bann danse en pe afro dancehall, mon kapab dir, bann danse ki entans. Ki mwan, fransman, premye fwa, well, i pa premye fwa mon pe dans bann danse koumsa, selman sa kalite lentansite, premye fwa pour mwan. Akoz dan tou sa lannen ki mon pe danse, i en danse for, mon kapab dir, bezwen en ta lenerzi pour ou kapab danse avek en ta lafors, konmsi. E nou konnen pour zot pou met sa dan en pti show alafen. Ki nou pe ekspekte vreman avek ou? Well, ek mwan, mon kapab dir zot, pa pou met zot hopes high, but ek mwan, mon kapab sey dir zot, mon pou sey donn mon tou ki mon kapab, parey mon abitye. E mon pou sipriz tou dimoun, parey mon abitye. Ronnie Marengo, ki osi en enstrikter ladans, i dir ki sa latelye 4 zour i tonm dan kad selebrasyon Festival Lazenes. Apre sa 4 zour, sa group zenn pou demontre sa ki zot in aprann pandan seremoni klotir ki pou fer Vandredi. Sa latelye, li, nou pe sey showcase diferan kalite danse ki zenn i kontan an se moman. Maybe kekfwa i pa tradisyonnel, me selman keksoz, vi ki Youth Festival, i en danse ki, si ou gete, i popiler Sesel, dancehall, afrobeat. So nou pe les zot enjoy zot Youth Festival. So in the end, nou pe showcase dancehall, afro, en melanz, en fizyon. E why not, nou a zot lafors, e vi ki sa i vreman popiler, so zot ganny plis, me mon kapab dir, plis teknik dan sa bann kalite danse. Mon vreman apresye ki mannyer zot pe ankadre kanmarad vitman, zot pe aprann koregrafi vitman, e sa ki mon pe vizyonnen, mon war li ki pe achieve avek sa bann manmay. Msye Marengo i osi fer resorti ki zot pe osi enkilke dan sa bann zenn ponktyalite, respe e responsabilite. Korporasyon Litilite Piblik, PUC, pe averti zabitan Karyol, Bodanmyen, Najan Estate, Matata Estate e Anse Fort ki zot kapab fer fas avek presyon delo ki ba. Sa i an rezilta en tiyo delo ki'n pete Pointe Larue, obor laboutik Home Nouvo. PUC i dir ki son lekip pe travay pour rektifye sa problenm e dan en kominike lapres, PUC in osi dir ki in anvoy en kamyon delo pour reranpli bann rezervwar dan bann landrwa ki'n ganny afekte. E zabitan dan sa bann landrwa ki mon'n nonmen, ki bezwen delo, i kapab telefonn 2 80 80 46. Mersi pour reste avek nou pour kontinyasyon bilten. Propriyeter Jivan's Complex Mont Fleuri, Dokter Haresh Jivan, in konfirmen ki lopital Miot in aprezan sorti dan sa proze lopital ki'n ganny konstri spesifikman pour li dan Jivan's Complex. Dokter Jivan in dir ki zot pe rod lezot lokater pour sa batiman preferableman pour loperasyon lopital oubyen lezot servis medikal. Me in dir ki si sa pa posib, lot opsyon se pour transform sa nouvo batiman Jeevan's Complex dan en sant komersyal, parey ti leka pour sa ansyen batiman ki'n ganny ranplase. Sete an Zen 2024 ki demolisyon ansyen batiman Jeevan's Complex Mont Fleuri ti demare pour fer plas pour konstriksyon en nouvo Jeevan's Complex. Sa letan, sa batiman komersyal ki ti la ti annan anviron 52 an. E la, en pe plis ki 2 an apre, nou vwar sa nouvo batiman trwa letaz ki pe debout dan tou son splander. Depi o konmansman, menm avan konstriksyon nouvo batiman ti konmanse, nou ti aprann ki pou vin en nouvo brans lopital MIOT Sesel. Sa lopital i baze dan Lenn e i osi annan en brans dan batiman Espace isi. Alors, nouvo batiman Jeevan's Complex ki kouver en lespas 2555 met kare e kout anviron 30 milyon roupi, in fer plas pour plizyer klinik, laboratwar, lasal loperasyon, ward e lakaz dokter, parmi lezot fasilite ki en lopital modern i bezwen. I osi annan bann lift e son prop zenerater, osi byen ki lekipman sekirite an plas, tel ki lekipman tenn dife. Se lakonpannyen Sahajanand Builders ki kontrakter lo sa proze e aktyelman i ankor pe met bann pti latous final. Dernyen ler, mon krwar MIOT in back out, mon krwar zot in, ki rezon, mon pa konnen. Se in pran se ale. Sa bann building in fer avek zot bann specification. Minister Lasante involved right from the beginning. And nou'n servi tou bann high-end fittings, bann sanitary wares, tou bann zafer. So, Ministry of Health all along ti la avek nou. Nou'n pran zot permisyon avan nou fer okenn keksoz. So, la aprezan nou annan en batiman ki, well, it's ready for occupancy. I design as a hospital. Si mon pa kapab rent li as a hospital now, I'll turn it into a commercial building. Avek bann spesifikasyon ki ou dir nou sa batiman in fer avek, eski pou fasil pour fer li vin en batiman komersyal? Yeah, it's very easy to convert li. And deza i annan enn de biro in konmans demann pour pran bann plas. Selman ki nou kapab fer si ou napa opsyon alternate. Selman mon pe negotiate avek en group dokter osi la, ki zot anvi ouver keksoz. Mon pe zwenn zot demen. Si mon pa kapab, mon a rent li konman en commercial complex. Me Jeevan's Complex, ki bokou pli gran ki sa batiman, i osi konpri klinik Dokter Jeevan, ki fonksyonn anba non Le Chantier Health Services, e osi Global Village, kot i annan farmasi, serten magazen, ek lofis serten antite piblik, parey DRDM ek Komisyon Medya. E malgre son dezapwentman, Dokter Jeevan i dir ki annan plizyer endividi e antite ki pe montre lentere dan sa nouvo batiman Jeevan's Complex. Dokter Gedeon ek son team, they were involved right from the planning stage. So nou'n fer tou keksoz dapre zot specification. Parey zot ti anvi aircon dan partou kote, zot ti anvi en kantite toilet dan sak floor. Bann pti batiman ki annan 30 toilet andan. Zot ti bezwen enn pour handicap people, enn pour male, enn pour female, enn pour staff. Me selman ou menm ou napa lentansyon petet bouz ladan, agrandi ou biznes? Mon'n ariv en laz, mon krwar, mon pe travay la, mon pa anvi al laba, pa anvi pran en lot commitment lo mwan. Mon ti a kontan batiman vin konman en lopital, fransman. Si mon kapab, mon konnen mon, eski mon annan ankor 2, 3 an pour travay at the max. Selman mon ti a kontan sa plas i reste konman en soz, en plas kot dimoun kapab ganny swen. Petet si ou pa ti'n ganny sa offer avek MIOT lo konmansman, ou batiman ti pou komersyal, ou ti pou'n fer li komersyal direkteman? Mon pa ti pou konmans ditou. Zot in la, demann nou en plas, nou dir ok, nou asize, nou koze. Anyway, zot in back out. Zafer i byen, son lokasyon i bon, son rent i rezonnab. Nou rent isi pou pli bon marse ki Providence. And the location Mont Fleuri, almost part of town now. So, mon krwar i en plas ideal pour nenport, either a hospital or a commercial complex. Reprezantan O Komisyoner Nasyon Ini pour Refizye pour rezyon Sid Lafrik, Kevita Bellani, in prezant son bann dokiman akreditasyon avek Minis pour Zafer Etranzer ek Dyaspora, Barry Faure. Sa ti fer kot Maison Claude Kinsey ozordi, kot zot in osi diskit lo lafason ki Sesel ek UNHCR i a kapab travay ansanm, pli pros ansanm. E sa i enkli sipor ek formasyon pour ed Sesel devlop en plan nasyonal pour fer fas avek bann dimoun ki vin rod lazil isi Sesel. Zot in osi diskit lo bann size kot i konsern devlopman bann pti leta zil parey Sesel, e pandan son vizit dan pei, Manmzel Kevita Bellani pou osi zwenn avek diferan lorganizasyon lokal pour diskit lo sitiasyon refizye dan Sid Lafrik e fason pour pli byen siport bann dimoun vilnerab. Manmzel Bellani pou baze Pretoria, Sid Afrik, e i responsab travay UNHCR dan nef pei, sa i enkli Sesel. Vwala, sa ti nou bilten nouvel pour sa Merkredi swar. Pour bann aktyalite sportif, zwenn Henry Code pour en pti moman. Bonswar.